Ndiyakwamkela. Namhlanje senza ntoni? Namhlanje senza u-45, 45, 90. Unxantathu ke lowo. Ubizwa ngolo hlobo. Kuthiwa ngu-45, 45, 90. Kutheni ke ebizwa ngolo hlobo? Kuba kaloku ii-angles zakhe zitheni? Zingu-45, 45, enye yazo ingu-90 degrees. Yiloo nto ebizwa ngoba yintoni? Ngu-45, 45, 90. Unxantathu wethu. Yintoni ke senzayo ke namhlanje? Nantsi ke into esizathi siyenze namhlanje. Sathi sijonge into yobana iingxaki esidibana nazo singazisombulula njani kunxantathu ongolo hlobo. Siyayazi ke into yokubana unxantathu ongu-45, 45, 90 ebesike samjonga, siyayazi into yobana ume ngoluphi uhlobo. Kuba kaloku nanku siqale sibe nantoni? Sibe nale triangle okanye lo nxantathu unentoni? Une-angles ezimbini ezifanayo. Ungaphinde uyizobe nangolu hlobo ke le nto, inye le nto. Ukuba ke ezi angles ziyafana, ziyalingana, ithetha ukuthi loo nto okanye ithetha loo nto okokubana la macala amabini atheni? Ayalingana. Ezi zingabathini? Zingadibenanga nto ngazo zombini. Ngoku ke siyaqaphela into yobana enye yazo kufuneka ibe ngubani? Kufuneka ibe ngu-90 degrees. Masijonge ke enye uba inganjani enye i-triangle okanye unxantathu wethu. Nanku lo 90 degrees sithetha ngayo. Sizathi siyibize eli cala ngoba yintoni? Yi-hypotenuse. Kuba kaloku i-hypotenuse isoloko ileli cala lide. Litheni? Lijonge okanye singathi ngamanye amagama li-opposite no-90 degrees. Ngoku ke uba siyayazi, siyachaza into yobana ezi angles zimbini zitheni? Ziyalingana. Siyayazi into yobana xa udibanisa zonke ii-angles kwi-triangle funeka zikunike bani? U-180. Ngoko ke sifuna ukwazi uba ngobani ezi angles sizibiza u-x. Ezi angles sizibiza u-x ke zizoba ngubani? Sizawuthi sikhangele uba u-x ulingana nobani. Sizawuyenza njani loo nto? Nantsi siyenza apha. U-2x ulingana no-90 kuba kaloku uthabathe u-90 macala omabini. Ithi ke loo nto u-x ulingana no-45. Ngoko ke inye intoni? I-right triangle apho uzofumana intoni? Amacala amabini elingana. Ukanti enye, njengoba igama lisitsho lithi right triangle, enye ingu-90, zizawuba ngu-45. Ngoku ke masijonge ke into yoba singasebenza njani na ngazo ezi angles sithetha ngazo. Masijonge lo mzekelo. Kulo mzekelo sinalo nxantathu wethu. Lo nxantathu wethu siyayazi into yobana ngu-90 degrees. Ngoko ke sino-45, nalapha ezantsi sinobani? Sino-45. Eyona nto siyifunayo ke yintoni? Siyayazi ke ukuba amacala, eli cala libizwa ngoba yintoni? La macala amabini ezi angles zethu zingadibaniselanga nto ngazo zombini ayalingana, kuba kaloku ii-angles zethu ziyalingana. Kodwa ke siyayazi into yokubana uPythagoras uthini yena. Siyayazi i-hypotenuse yethu uba indawoni. Nantsi ke i-hypotenuse yethu. Ngoku ke uPythagoras uyasichazela into yokubana xa sinamacala amabini, sino-A sino-B, siyayazi into yobana i-hypotenuse sisathi siyifumane ngoluphi uhlobo. Sayibiza ngoba lecala lingu-C. Ithi u-A squared umdibanise no-B squared ulingana nabani? Neli cala sithi yi-hypotenuse elingu-C squared, lingu-C squared. Ngoku ke thetha loo nto uba xa simazi u-A no-B, u-C naye singamfumana kule formula. Uba sithi u-A uyalingana no-B, njengoko kunjalo kwintoni? Kwi-45, 45 triangle okanye unxantathu wethu ongu-45, u-B uyalingana no-A. Loo nto ke senze ntoni? Sibeke u-B endaweni ka-A, kuba kaloku ngoku u-B ulingana no-A, sano-2b squared ulingana no-C squared. Ithi loo nto u-b squared ulingana no-c squared umohlulahlule ngabani? Ngo-2. Ngoko ke u-b singathi ulingana nabani? Ulingana ne-square root sika-2 usiphindaphinde usahlulahlule ngo-2. Loo nto ilingana nabani? No-c, i-square root sika-c squared uyahlulahlule nge-square root sika-2. Ngoku ke siyamazi u-b. Masijonge into yokubana sizokwenza ntoni. Kukhona nento ekubizwa ngoba kuku-rationalizer. Xa sesinaye u-b, siyambona u-b uba ulingana no-a, kodwa ke yonke loo nto ilingana no-c umahlulahlule nge-square root sika-2. Ngoku ke ngolu lwazi sinalo, kutheni ke ezi angle zethu sizibiza ngoba zibalulekile u-45 no-45 no-90? Ngoku ke into esingayifuniyo yintoni? Kuxa sisebenza ngamanani atheni irrational. Siwenza ntoni? Siwenza le nto kuthiwa kukurationalize. Kukuthini ke ukurationalize? Mandithi ndikubonise le nto ndithetha ngayo. Impendulo yethu apha ngu-c over i-square root sika-2. Sawuthi sithini ke xa sifuna ukulibeka eli nani libe lihle ngamanye amagama? Sophindaphinda ngasentla nangasezantsi ngantobani? Nge-square root sika-2. Kuba ke kufana nokuphindaphinda ngo-1, le nto iyalingana no-1. Ngoku ke i-square root sika-2 usiphindaphinde ngesinye i-square root sika-2 siza kunika u-2. Ngasentla sishiyeke nantoni? Sishiyeke no-c umphindaphinde nge-square root sika-2. Sishiyeke no-c umphindaphinde nge-square root sika-2. Yonke loo nto uyahlulahlula ngo-2. Ngoko ke u-c umphindaphinde nge-square root sika-2, yonke loo nto uyohlulahlule ngo-2, iyalingana nale ilapha. Kubalulekile ke uyijonge le nto uyazi, kuba kaloku izathi ikunike kwixesha elinintsi impendulo engu-c uyohlulahlule nge-square root kwi-denominator. Kodwa ke ufike xa usebenza mhlawumbi ngemibuzo ene-multiple choice beyirationalizile, bephindaphinde bemultiplaye i-denominator, ukuphindaphinda ngamanye amagama nge-square root saloo nto ngasentla nangasezantsi, ungayiboni ke ngolo hlobo. Funeka ukwazi ukuya ngapha uphinde ukwazi nokubuya. Siyayibona ukuba u-b ungu-c umahlulahlule nge-square root sika-2, umphindaphinda nge-square root sika-2, uxolo, umahlulahlule ngo-2. Siyayazi ke into yobana u-b uyalingana no-a. Ingubani ke loo nto? Ingu-square root sika-2 umohlulahlule ngo-2 umphinda uphinde ngo-c. Siyibonile ke loo nto. Ungafuna ke ukuyimemorize, uyinqaye ngamanye amagama, kodwa ke kulula ukuthini ukuyiveza uba ize ngoluphi uhlobo le nto siyenzileyo apha, kuba kaloku ibalulekile le nto. Ngoku ibaluleke ngantoni? Ibaluleke ngento yokubana xa uyimemorizile le nto, ungathi xa unikwe i-hypotenuse ubeke nje le nto, i-hypotenuse ngulo c ke, uzawuthi uphindaphinde u-c ngo-root 2 umahlulahlule ngo-2 ufumana amanye amacala. Masiyenze le nto ndithetha ngayo. Uba besiyenzela ntoni yonke le nto besiyenza? Siyayazi ukuba ku-45, 45, 90 u-A ulingana no-B, ukanti ulingana no-C kanjani? U-square root sika-2 usahlulahlule ngo-2 uphindaphinde ngo-C, ngu-A lowo okanye u-B. Ngoku ke uba sinikwe lo nxantathu wethu, sinalo nxantathu kuthiwa ngu-45 degrees, ungu-45 nakwelinye icala, ngu-90 kwelinye icala. Ngoku ke sichazele into yobana eli cala lingu-8. Siyayazi ke sifuna ntoni? Sifuna ukuba i-hypotenuse yethu ingubani, ilingana nobani. Kuba kaloku uba I-hypotenuse uyayazi uba yile ikwi-opposite kwi-right angle okanye yile ijongwe i-right angle. Ngoku ke masithi i-hypotenuse yethu ngu-C. Siyayazi ke into yokubana neli cala lingu-8 xa sinobani sino-45 no-45 macala, kuba kaloku amacala amabini atheni azolingana kuloo meko leyo. Sinabani ke ngoku? Sino-8, and then eli cala lingu-A neli cala lingu-B liyalingana. Sichazelwe phaa uba u-8 uyalingana nobani? Ne-square root sika-2, umahlulahlule ngo-2, umphindaphinde ngo-C. Sifuna ukwazi uba u-C ulingana nabani ke ngoku. Xa sifuna ukwazi u-C, sathi siphindaphinde ngo-2, simahlulahlule nge-square root sika-2 macala omabini. Senze ntoni ke apha? Sifuna ukususa ezi zingaku-C. Nanko zisuka, u-2 naye uyasusana nomnye. Sishiyeke nantoni? Sishiyeke u-2 umphindaphinde ngo-8, uzokunika bani? U-16. Yonke loo nto uyohlulahlule nge-square root sika-2. Yonke loo nto ke ilingana no-C. Ngoko ke eyona nto singayifuniyo kuba intoni? Ngasezantsi kulaa nto kwiqhekeza lethu sibe ne-square root. Sathi sithini? Siphindaphinde nge-square root sika-2 ngasentla nangasezantsi. Ngoko ke sathi sifumane ntoni? Sathi sifumane u-16 umphindaphinde nge-square root sika-2. Yonke loo nto uyahlulahlule ngo-2. Ngu-C wethu ke lo. Ilingana nabani ke loo nto? Ungaphinde uyisimplifye okanye uyenze ngcono, izawulingana no-8 uyiphindaphinde nge-square root sika-2. Ngoko ke u-C ungubani? Ungu-8 square root sika-2. Siyayazi ke into yokubana u-A uyalingana no-B. Uba sithi u-8 ngu-A, elinye icala lingu-8 nalo. Ndiyathemba into yokubana uyayilandela le ndlela siyisebenza ngayo, uyayonwabela kwaye kufuneka ke uyibeke entloko okanye ukwazi ukuthini ukuza nayo uba ize ngoluphi uhlobo. Enkosi.